Daro metuwa bollan ashaagire hage taaway manppasa baggankka taawa, ashuwa baggankka taawa, itti baggaa ta ishaa. Tawu maaddidi Yesuusanna taana 2013 ya biittaa taammayya kase kiitettay shebaappe ha biittaawaa geliyo wodiyan hinewan qorqqoru de'e. Qorqqoro hinewan asaa sarbiisiya mala qorqqoro keetettiya dinqqu siray hewan eqqees. He wode yan de'iyo wode hegaappe doommidi hewani baawa hawaani gollii keqqooda hawaa yeedda. Hawaa yeeddawe hawan de'i hawaappe simmi ta metuwaas, ta qambbereas, ta sanssalataas geedon baxaam manppasi waagettiyabe de'ishin i woossishin hachchi hiwootiyan de'aade zinokka de'ishin layttaaga penttissikke geedda. Yaate wodiyan zino tinssaa'i gakkidi biraa ta oykka laafa kawottiyaawakka baqa dhayage guuttaanikka dhayage guuttaanikka dhayage guuttaa oosu de'ishin de'o bira ta wuraago. Hawesh tinssaa'i gakkeeshin aybaa moo aybaa hanantta. Asaappe kase Xoossay taana bonchchuwan ta golliya ta laafa hiyyeesaa shin Xoossay hara habttaamatuppe aatsa taana miza taana ushshaadde hay kawushissay Xoossooga ta ulo giddon uda asa odikke isha odikke odashin i awan qaalaa ne bankkiyan wotto biraa gidenna bankkiyan coo wottaasa. Nenoo de'uwaa maagga, Xoossay nebaa eree gi woossee qaalaykka ta giddon siyetti. Siyettishin, haywan hagappekka tawu asay dawaliyaa go. Dawalee oottaada taani baalaa aattaaga de'ashin zino mata wodiyan qeeraa qaniyan hawan 2016 wurssettan ta yaani utte wode kootiya ma'ayo wode bari kootiya hanno kessi tawu immidinne hachchi neeppe ne geeduwan qembbere gidi sanssalataa gidobaa ta ammaniya Xoossay duutteedda. Neeni yayyoppa, takka awappe aadho metuwan gakkaade hachchi Xoossay taana kesseedda. Hagaappe gede baggan neeni guuxxiyaa gidikko ta ammaniya Xoossay wore baqqa yaagidi hawan caaqqidodin hayzino baalaakka zanaa gamaad. Hachchi hawishaa baalaakka zanaa koraa gaade aattaad. Intte ammanettite, inttebaa oottite. Qay wontto odetteebaa ubbaa haraa zaazoppite. Intte giddon wottite. Taanakka tuma odeet. A shewaa baade hewe haattaa zal''e. Hewe ay awude? Hewan abiyatuwa bi maxeegiigikka ne geene doonay go. Tawu ootteeda ta baggaani. Michatta suuttaa gogga ta mala olay ta suuttaa goggonna. Hizibiya gubaa'e giddon baade macaraa bochchaade odin guyye simmi Yesuusi xeelliyo wodiyan izo gidi neeni ammanuwaa ashshiis giis. He gaasuwaara tawu baada tawu ammanuwa ashshee taani ta ammanuwa wottee giishin he asay de'oogakka be'ay takka de'ooga taana Xoossay ootteedda. Ashiyaa biittan Xoossay baxaami biittaa tewulddiyaassi, biittaa qembberiyaassi, biittaa ay merggemaassi, daadanttaas, dummabaassi menttidi hachchi wootiya nuuna wotteedda Xoossaa sunttay anjjetto. Gita bonchchoy Xoossaassa gido. Haleluuya! Tuma ay kushiya miccinne Yesuusi ne zemene anjjo giite. Ne aglilootii anjjetto giite. Ne xaggay qammayettoppo giite. Ne naanaa bochchiyaagee neena bochchiyaagee Yesuusa sunttan me''o giite. Ayfe Yesuusa sunttan gorddaadi giite. Daare eske daare gakkanawu ha''ikka daare godassa laattaa hagan ta kaya wotta ne eqqoppa ne gediya eqqoppo yaagiis. Yesuusi aara gido. Ta galatay gaagaa Xoossaa bonchchite.